Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non kimi alarmarjan, alarmarjan men ke lalo, Sengve, L Jyoti Cinema Production ahin pen kebonta, ilitum puthot alanglitum alarmarjan, ilitum lang-ik longpo, lasi pini ke labangso alarmarjan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alarmarjan along chebajan abangpi lake non nangchethang klong actress. Alangli men ke Ilis Teronpi, Ilis Teronpi aphan ilitum labangso alarmarjan along alangli cheparjan thek longji. Labangso alarmarjan along cheparjan abangphu lake non nangchethang klong actor, alangli men ke Prince Ronghang. Prince Ronghang aphan sitame ilitum labangso alarmarjan along alangli cheparjan thek longji. Labangso alarmarjan along kelun mate asinger amen ke lalo Bismu Hanse, alangli asesi ilitum labangso alarmarjan along ke ilitum arju-ik longpo. Nangtum labangso alarmarjan mate avideo nangtum lang-ikji pute official L Jyoti Cinema Production YouTube channel alongsi nangtum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen nangchethang nai video hai mate actor actress avideo lang-ik verte nangtum handshake channel official han subscribe iknon lapen like ta pi iknon lapen comment nangtene giri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.